Кӗнеке вуламалли вырӑн ҫеҫ мар, пултарулӑх лапамӗ те. Шупашкарти Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑша халӗ ҫакӑн пек хаклама пулать. Ҫӗнӗ ӗмӗр библиотеки проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнелнӗскере халӗ кашниех хаклама пултарать. Паян эпир тӗрлӗ ҫӑл куҫран питӗ хӑвӑрт информаци илме пултаратпӑр. Библиотекӑна ҫӗнетнӗ май ҫакна шута илнӗ. Вулавӑша ҫырӑнма халӗ ансат. Кӗнекесем те чарак хыҫӗнчи сентресем ҫинче мар, кашниех тытса пӑхма пултарать. Йӗри-тавра QR-кодсем. Вӗсем ку е вӑл кӗнеке пирки ытларах пӗлме май параҫҫӗ. Е калав повеҫӗн электронлӑ тӗслӗхне вулама сӗнеҫҫӗ. Библиотекӑра малашне мастер-классем, интерактивлӑ вӑйӑсем иртӗҫ. Кунта кӗнеке вулама юратакансене ҫеҫ мар, калӑпӑр, музыкӑна кӑмӑллакансене те хапӑл. Ҫапла майпа пӗчӗк вулакансемшӗн кӗнеке тӗнчине уҫасшӑн. Вулавӑша хута яма 14 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑкакланӑ. Тепӗр 800 миллион тенкӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе кӗнеке туянма уйӑрнӑ. Ку пачах та урӑхла вырӑн. Кунта тем те тума пулать. Мероприятисем те ирттерме пулать, кӗнеке те вулама пулать, ҫынсемпе те калаҫма пулать. Тата ытти енӗпе те пӗлӳсем илме пулать. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, ҫакӑн пек пространствӑсене пирӗн хулара кӑна мар, тата ытти районсенче те аталантармалла, пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Вара ҫынсене кӗнекепе туслашма, ман шутпа, ҫак пулӑшакан япала пулать.